Volongkom Aji along ahiring tangrak pen gari kachetong. Rong arat thurpak pen tovar kacheselam. Holy Faith Academy atum ningkan isi kapathu parong rajai mek kechengpo. Karbi Hemtunpi along chengpi kethip lapen Karbi Lun Barim aseke kepipon ajai mek kangpupon. Hidipi along APHLC atum song asai hem kangpupon. Non malom gari kachingkoi gari kachetong bat bomli do. Lasonsi Thangthang niphai 16 arni Bokolia mate Volongkom Aji Police Station keparlo angkang Bohani Adorsho along arni kangsam porphai 4 malom truck lapen Maruti Suzuki agari angbong ahiring tangrak pen kachetong. Nelitum apherangke atum birta kirip dunlong ateng ke Maruti Suzuki abang Uttar Borbil pensi kevang lapen birta nangkelo ahut anke truck aphan pangthek pame longlelang. Maruti along kachethap lapen katevar banghini atum areng ahu keso ahirkang tangrak ajok tongsekot pen Volongkom Aji se kelang ahem alongsi paponlo pusi raikom asaikhi atum pen nelitum apherangke aphan nangpachinidun. Kepachetongde ra Maruti agari kapangthek aphai lake AS02 U4066 henlo. অ, কিমানজন মানুহ ইনজিঅ'ৰ হৈছিলে? দুজন আছিলে। দুজন ন? দেউতাক আৰু ল'ৰাজন আছিলে। অ, এটা ট্ৰাকৰ লগত খুন্দা খাইছে? ট্ৰাকৰ লগত। ইনজিঅ'ৰ হোৱাটো কোন? ট্ৰাকৰ ড্ৰাইভাৰ নে? ট্ৰাকৰ ড্ৰাইভাৰ নহয়, এইখন গাড়ী ড্ৰাইভাৰটো। ড্ৰাইভাৰটো এইখনৰ? এইখনৰ আৰু মানে দেউতাক আছে বুলি কৈছে, বয়সস্থ মানুহ। হয়, হয়, হয়। এইখন ক'ৰ গাড়ী, ক'ৰ পৰা আহিছে? এইটো, এই গাড়ীটো হৈছে হেৰিয়া বোলে, এই উত্তৰ বৰবিল বুলি ক'লে। উত্তৰ বৰবিল। আৰু ট্ৰাকৰ? ট্ৰাকখন বাহিৰা গাড়ী। অ, এতিয়া হস্পিটেলত প্ৰেৰণ কৰিলে মানে? অ, তাত আমি এডমিট কৰি কৰাই থৈ হয়, হয়, হয়। গাড়ীটো চালোঁ, গাড়ীটো আছে। অ, আচ্ছা, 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 আচ্ছা। এইটো তেল ডিপু। ডিপু হস্পিটেল? নাই। মেডিকেল? নহয়, নহয়, নহয়। গাড়ীখন আছে তেল ডিপুত। হয়, হয়, হয়। আৰু বেমাৰীকেইটা আছে বৰ্তমান এইখন হস্পিটেলত। হস্পিটেল বকলীয়া? হয়। অ'কে, ধন্যবাদ। Sarupathar constituency angkang Nambor Adorsho Sangtihidi Ronghampur mate Dhorom Ingti arong arat kedam kevang atovar kahenopik ajok rat thurpaksi kacheselam. Rong arat kebi kethe riso ejang sarpi sarpo chingrumsi rong atovar becheng ahut kachehelat kemeji aphan arlong sangpi kethok asai kedengpon. Labangso atovar kasemar along adon adon asap asap tangka chirungsi kacheselampon. Jasemet becheng viri ahut lote inghan langbung pen plengsetsi rong arat keso ke-un-e pen chenglok ajo phirlo kachehelat kesung thektik ajoksi pini rat thurpak pen kacheselampon nangkoklo pusi nelitum apherangke aphan nangpachini. Lasi non ason nangpangkrevi bomlang pulote kevangji MAC kangvai ahut ke komatsi ahokpet nangkerapji ma halaphansi kapahaiji aphan matha nangkokpo ta rong arat pen nangpachini. Lapen labangso havar aphan kevangji apor mesen atovar kipiponji aphan ta rong arat atum Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachiningri padopon. Labangso abirta nangkepali lake nelitum apherangke Hanjanglangso pen Rajiv Sonrongpi. Ladak Ronghampur mate Dhorom Ingti arong amekar kadokave thurpak pen methang ajakong mate methang akhi adat chirung chirek pensi methang kacheleng atovar menangji pu kachibor-i aphuthak neli ahin pen thethini karjuponji pu. Ante pini lapu helo dak Ronghampur pen ko-an abatai bata election kepathu ahut ta kechethan unde kalilo, chepaklang unde kalilo seta nanglang ma nanglangle la non kedobom a EM ho MLA kecheng penlo. An sitame non ningkan 25 plengthop anta la 100 meter ali anta nangselam pi thekthe. Laso akesung ajoine mena mena si asap asap lapuson chirung krei si dak laso atovar ke kachibonailo. Pen Rongphar saho senior Rongphar pusi pu lata nangchirapdun la asap asap ke. Lasi non ta netum ali lapusi mena mena si osomar kebi kethe pen thurpak si aklim angphar pen thurpak. Te non kevangji MAC election sitame nangtebok bomlo. Tangte la non MAC election ke nangtum koso party aphansi kroidun ingtung, mate koso party aphansi nangtum ning klarsap pen vote kipi kangtung? Oh, labang ke nelitum non emethang thang kachematha pen rong isi kadokave kachingki alam ateng pen abang ke lasonlo. Nelitum aphan jongsi laso nangkerap angthek, kachepaklang thek amonit aphan pulote nelitum abangke lasonsi, lason amonit aphan along abangsi nelitum abangke vote abangke pithek chotpo pusi nelitum rong isi pen ardi isi pen pu chingki chethansi angdi isi kejokdunpetji aphan nelitum lasonsi chesik pondetlo. Tangte nangli ke laso rong amekar iklo ke dei? Kalanglo, neli rong asar asopo lo. Borjan ahavar mate constituency arlo Hidipi along kedo Holy Faith Academy atum Thangthang niphai 16 pen ningkan isi kapathu parong ro mate annual sport week kapangchek pon. Labangso ajai mek adap porphai 10 apor KAAC speaker Longki Timung ahin pensi ingpu pon. Labangso amei along KAAC speaker Longki Timung aluhi sarpo aman pen chetongdun. Laso along abarim VDC chairman Babu Ingti, Indrajit Kathar, longle kepek abang Borsing Ingti pen chenglok charli ahem athanbang akehoi thanbang atum pen chenglok penang an atum chetongdun. Mei along charli ahem athanbang akehoi abang charli ahem along kedo kedorde kephophe kesung keboi do-an KAAC speaker Longki Timung aphan kaparapji aphan ta kachiningri padopon. Labangso abirta nangkepale abang nelitum apherangke Hidipi pen Waisong Kro. Ladak school charli student atum an, lapen kadokave. Tongte pini ke, pini school pen sport ta kacharli jat kali, hala sport ta mat, kipi seme, pu mat pini sport kepadoi pini kila parong ro, aok aro aphan pangtangji aphan matha ponlo, lasi dak sport padolo. Pini laso along ne nangchetongdunsi keme pu along ne nangpado, ne ta hello pen nangchetonglo, ne nangpalo, lasi laso sport kangpu along ne chetongdun ne nangpalo, lasi muhet ta neli punam jason nangnaklo. Ba kacharli ave te, mo ilitum katherak ju, kaphet ju, dokok ju. Ta dokok ju anesi aphan ta itum, Karbi akhei ke puram long te therak ju, pher ju aju anesi itum kapaphe pulo. Lasi non ke itum kacharli abang kenangsot, kethak abang kenangsot. Na nepo, nepei atum ta, nepo pura, nepo lo, lata rikong ilo. Rikong ilo kasupu se, ta nangtum angno, la, chiklang longpok, nangtum aphan chipasi longpok, nepo mata, rikong ilo kasupu lo ne ta. Ba, nepo ta porhi ave thekthe, pas ti Birla masa. Sa, iphan pathekji aphan mathasi, ne, nangtum along chiklang longpok lo. So, sa thak ite, api pumda un-an charli lo. Suko, an, ya, matha nai, lasi api. Karbi Hemtunpi along chengpi kethip lapen Karbi Lun Barim Aseke kepipon ajai mek kangpupon. Diphu Cultural Center, Karbi Anglong Autonomous Council lapen Karbi Jutang Asong atum pen kachepatirpi along Karbi Riso Terang atum cherapdunsi Thangthang niphai 16 arni Diphu Karbi Hemtunpi along chengpi kethip ketheng lapen Lun Barim Aseke kepipon amei kapadopon. Labangso aseke Diphu Cultural Center Deputy Director Rani Terangpi ahin pensi ingpupon. Laso along KAAC along TCRO Dilip Kathar, Karbi Kurpho Amei Ameiphu akongchunbang, Karbi Serdihun Serpindeng Asong Ameiphi achunbangpi, Karbi Kurpho Khei Atirim Karcho Amei Ameiphu achunbang pen chenglok penang an atum ta chetongdun. Labangso aseke kapadopon lake Karbi ajutang mate Karbi atum alun barim akethip ketheng amokha pirthe siring rure tik kapareng saberji aphansi kapadopon pusi kapatirpi atum pen lamthe nangchepaklangdun. Lapen mo alangli kethan alam, Riso Terang alam pulote neli laso alam chepathalo, neli la art and culture along keklem along penang an experience longlo, athema neli kethan ta laso line abang ave. Mane by accidentally si neli labangso department lo dunchok. Neli ning kehang ke neli laso department keklemsi laso kali, neli kaprek a-department si keklem. Tame neli hem asor si vojui pen ajoksi alang lar si neliphan nangpidun amatsi neli dengdun nangkok, amatsi neli thangta thekthe chinine idea avepin pensi kelutdun. Lasi ahut isi, netum Ronghang Rongbong mete ta nanghang Riso Terang hadak mepik kekim do. Dak Riso Terang kebi abang ke, lake kurvangthu Karbi akhei isi identity lo, lake akhei thek lo lake. Terang tiri lo ke, arloso dunlongle. Ako ke. Terang tiri lo ke, arloso dunlongle. Lapen halaso arong, jongsi komane abangphu o karjang nangchelangji pusita, klengdun klengsarpo aphan permission nangde tik ke vanlongle. Kethom abang ke, van tame, ajo Terang tiri alongsi sangvek nangji. Don ahem si damnon. Eong hem. Bilonglo. Anparke laso workshop kosonsi neli kematha ke rong arlo si pidamji. Seta long rong arlo matha damlo, hadak neli arveng nang. Lapen dak se Longjon rong arjong along ke la kacherap chitu thepik. Lasi laso ajoksi Riso Terang atum aphan chiningrilo, Riso Terang atum chingvailo, chingvai chingsaisi labangso workshop pini dak vanlonglo. Anpar itum kematha laso lo, Riso Terang pulo tangte latum ke chengburu pensi, hako ahut ta jir kedam ahut, latum chengburu pensi, riso nimso atum kachingki. Lasi non alun lam along ta, tomo along ta, so chingthok. Chengburu ke, riso nimso chengburu. Athe jir kedam ahut ke, chengburu pari, chengburu arvi atum sita chengthippo. La-an apor ridok nangpo, la-an apor itum sai tiki nangpo, sai ridok nangpo. Kove jo apor lo. Thangthang niphai 16 arni Borjan havar mate Borjan constituency Hidipi along APHLC atum song asai hem kangpupon amei padopon. Labangso asai hem APHLC ameiphu J I Kathar ahin pensi ingpupon. Laso ahut APHLC Borjan constituency ameiphu Samson Teron, APHLC Tiripi ahin pen Rita Kramsapi, Kursing Timung pen chenglok atum chetongdun. Kevangji amesi kangvai ahut Borjan angkang along APHLC asong aphan keklem kedam kemeji aphansi labangso asai hem ingpuponlo pusi mei along pangdakpon. Lapen kevangji amesi kangvai along APHLC atum Borjan pen kaprek adim ta chepahaiji aphansi sai amo dengbomlo lapen haivekji pusi APHLC ameiphu J I Kathar ahin pen nelitum apherangke aphan lamthe nangpidun. Tum pen kachetoidun kosonlo, nanglitum asong pen haiji ma? Nelitum ke kehaiji pusi ning kethelo. Athema inglong arat Karbi atum aphan ke Congress lapen BJP, CPIML atum ke pidukpiklo kedi non. Alanglitum ta non kadokave ta chinireplo non ke, chechinireplo. La BJP, CPIML, Congress atumsi ilitum aphan piduklo, pivirlo. Karbi Anglong bang pharo angbong bang 88 pen ke non ke 44 an pisun tuklo, lapen ke sakori anta keche atum aphansi pilaplo, lapen ke longle apatta ta ha keche atum aphansi pilaplo, lapen 2002 aningkan pen tribal atum angbongsi la Assam government atum kachomatha, RSS Bongo Sena, lapen Assam government atum kachomatha, tribal atum angbongsi jasemet pachechok pachethenglo ke. Ilitum tribal atum angbong chechok chetheng chelang un-elo te hala keche atum haiverpo pu aphansi ilitum aphan nangpachechok nangpachetheng ke ante. Laso alam ta Karbi atum inglong arat atum ta non ke chinihurlo ke ante. Lasi nelitum chinilo, APHLC atum abangke Sixth Schedule along ta tribal areas pusi ketok. Hadak ke Karbi area pule ketok ta kali, Kuki area pule, Rengma area pule ketok ta kali, Dimasa area, Shyam area pule ketok ta kali, Khasi Garo area pule ketok ta kali hadak ke. Hadak tribal area pusi ketok. Tribal atum an ke dak Sixth Schedule arlo ke ajakong chingbarchitlo kadokave ta. Lasi nelitum ke kadokave aphan ta langpetpo le tribal atum aphan an ke. Law si kepulo. Neli ning kehang lapu kali. Constitution si kepulo lake. Lahelo. Karla Karbi Anglong angkang la Constituency 26 pen nanglitum ko-an hai pusi matha? Nelitum kamatha ke ong-e-nei seta 20, 18 20 angbong haiji pusi nelitum matha.